Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ишдыру еиԥш, 1900 шықәсазы аԥсуаа ирхыргаз арыцҳара ду ахырҵәара амҳаџьыр ҳәа аҭоурых аҿы ҳзышьҭоу ашьҭахь, 1900 шықәса анҵәамҭазы ақырҭуа интеллигенциа рыҩныҵҟа ицәырҵуа иалагеит убас еиԥш аҩымҭақәа, Аԥсны жәытәнатә аахысгьы ақырҭуа дгьылын, аԥсуаа уи анаҩс ауп ианықәнагалаз ҳәа. Изыхҟьеи ас еиԥш агәаанагарақәа рцәырҵра, анаҩс лҵшәақәас ироуеи? Арҭ азҵаарақәа уаха ҳрылацәажәоит. Дсасны даҳҭоуп аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Сослан Салаҟаиа. Сослан Шьоҭа-иԥа, бзиала шәаабеит. Шәарфеит, шәарфеит. 1900 шықәса анҵәамҭазы ақырҭуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа рыҩныҵҟа ицәырҵуа иалагеит убас еиԥш агәаанагарақәа, анаҩс астатиақәа, аҩымҭақәа, жәытәнатә аахысгьы аԥсуаа Аԥсны инхаӡомызт, ари адгьыл азтәыз ақырҭцәа роуп ҳәа. Изыхҟьеи? Нас уи изыхҟьазгьы еилкаауп, аԥсуаа Аԥсны ианықәыц, ари зегьы ақырҭқәа рыдгьылоуп ҳәа аҳәара иаламгеи. Ианалага, нас уи баша ус жәоуп ҳәа ирымҳәарц азыҳәан, нас атеориагьы адыркыло иалагеит. Уи иалагазгьы, нас, еицырдыруа ақырҭуа аҭоурыхҭҵааҩ, археолог Дмитри Бакраӡе ҳәа дыҟан. Убри, нас, иҭиҵаауан абри ауахәамақәагьы, нас убысҟан гәаанагарак иҩуан. Нас шәрыхәаԥши, Аԥсны иҟоу ауахәамақәеи Қырҭтәыла иҟоу ауахәамақәеи даара еиԥшуп. Ус, уи усҵәҟьа еиԥшым, аха нас еиԥшуп, иҳәеит. Уи иаҵанакуа, нас, уи иаҵанакуазар акәхап, жәларыкоуп изыргылаз. Нас, аԥсуаа Қырҭтәыла идыргылеит ҳәа, ну, уи ишԥаҟалоз? Нас уи, нас, ус акәымзар, ақырҭқәа роуп Аԥсны изыргыло ҳәа. Аха ҳаԥхьозар, Аԥсны аԥсуаа нхон. Аха аԥсуаа ус агәаанагара шьҭихит, нас, урҭ аԥсуаа ҳәа зыӡбахә ҳәоу абанҭ ашәҟәқәа рҿы. Уи уажәтәи, нас, аԥсуаа ҳәа ракәӡам, ақырҭуа, нас, ақырҭқәа ракәхап абарҭ уажәы, нас, агырқәа, ашәанцәагьы реиԥшцәа иҟақәоу, ақырҭуа хыршьҭроуп ҳәа, убыс зны гәаанагароуп ҳәа иҩит. Агьырахь, нас, еиҭа, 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 знык-хынтәгьы, нас усоуп ҳәагьы ишьақәырӷәӷәо далагеит. Уи иадгылт ԥыҭҩык ақырҭуа ҵарауаа, Хаханов еиԥш иҟоу, Ингороҟва, еицырдыруа, еицаҳдыруа уи, Бериа ихан ҳәеит, аха уи уаанӡагьы далагахьан, егьихьан. Ус, нас, ргәаанагарала, ари жәытәнахыс ақырҭқәа нхозҭгьы, ақырҭқәа иаҳа, нас, зинк роуп Аԥсны иқәынхарц азыҳәан. Иаҳдыруеит, 1900 шықәса аҩбатәи азбжа инаркны, аԥсуа дгьылқәа реиҳарак анҭацәы, ианҭадырцәы, Урыстәыла аимператори иара Қырҭтәыла, усҟантәи иахьынӡа Қырҭтәылаз аҳәара уадаҩуп, иаланхоз ауааԥсыра абрахь Аԥсны иааганы иандырхо иалагеит, аха ишнеи-шнеиуаз аимак-еиҿак рыбжьалеит, уимоу уи аҟынӡагьы инеит, 1880-тәи ашықәсқәа рзы, Урыстәыла аимператор ақәҵара идикылар акәхеит, 1165 шықәсанӡа Аԥсны инымхо зегьы Аԥсны аамҭала инхоит ҳәа. Аамҭала инхоит, да. Изыхҟьеи убри, абри адгьыл аимакра? Нас еилкаан аурысқәа ирҭахыз, нас зынӡас идеалс ирыԥхьаӡоз аурысқәа ддырхарц рҭахын, аха казакцәа казакцәагьы, уи казакцәа аарган, аха иамуит. Уи ашьҭахь нас егьырҭ амилаҭқәа аха иаҳа нас зыгәра ргоз. Зыгәра ргоз, уи зны ақырҭқәагьы нас рыгәра угартә иҟоуп ҳәа иԥхьаӡан, аха ирацәахо ианалага, убри ицәырҵит ртеориақәа, ари қырҭуа дгьылуп, уи аурысқәа ирҭахымхеит, нас уи қырҭуа дгьыл ҳәа акәӡам ишахәаԥшуаз, уи аурыс дгьылуп, аурысқәа нхоит, аурыс, егьи ақырҭқәа рзакәан ҳәа усҟан акагьы ыҟамызт, аха қырҭшәала рҵара егьи ианалага, уи рҭахымхеит. Избан? Урысшәала ари аурыс дгьылуп, аурыс, нас иахьӡымзи усҟан, Аҟәатәи ар рыҟәша ҳәа, мамзар нас ар ртә округ егьи, уи ақырҭқәа рахь зынӡас рнапаҿы иргар ирҭахымхеит, нас Аԥсныгьы дара рзыҳәан, шәа шәзыҳәан акәӡами изҭаҳарцәыз ҳәа. Иаҳдыруеит, Октиабртәи ареволиуциа ашьҭахь, 1917 шықәсазы иааиҵагылаз аԥсуа ҵеицәа, аԥсуа жәлар рҿахәы зҳәоз, хықәкыс ирыман 1964 шықәсазы иаԥырххьаз аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа еиҭашьақәыргыланы ԥхьаҟа агара. Абри аамҭа азыҳәаны, 1900 шықәса анҵәамҭазы зшьапы зҳауа иалагахьаз абри ақырҭуа идеологиа, Аԥсны жәытәнатә аахыс ақырҭуа дгьылын ҳәа, убри иацырҵо иалагеит, уимоу, иаҳдыруеит, Парижтәи аконференциаҿгьы ианықәгылоз ақырҭ делегациа ахаҭарнакцәа абри азҵаара шьҭырхит. Уимоу, иахьатәи Азовынӡа Қырҭтәыла иатәуп абарҭ адгьылқәа ҳәа азҵаара шьҭырхуа иалагеит. Убраҟагьы, нас, експертк иаҳасаб ала, иара Қырҭтәылагьы абас аизарақәа анымҩаԥыргоз далахәын уажәраанӡа зыӡбахә шәҳәаз Енгороҟәагьы. Избан абри аамҭа азыҳәан ҩаԥхьа изышьҭырхи абри азҵаара? Иаҳаӡбара мариахозма? Ну, аӡбара мариахаӡомызт уи раԥхьаӡа инаркны, нас Туапсенӡа, мамзар Кубинынӡа ҳара иаҳтәуп ҳәа иахьырҳәоз, уи зны аԥсуаа рахь рҿынархан, иразҵааит, нас Андреи Максим-иԥа Чочуа иоума, Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иоума, иаҳзыжәҩа ашәҟәы абри зегьы аԥсуа ҳәынҭқарра иаҵанакуан ҳәа. Абарҭ адгьылқәа аԥсуа ҳәынҭқарра иаҵанакуан, нас уажәы Аԥсны Қырҭтәыла иавтономиоуп азыҳәан, Туапсенӡа зегьы уи Анапанӡа ҳара, нас уажәы Қырҭтәыла иадгьылқәоуп. Аха аԥсуаа мап ацәыркит. Убыс мап анацәырк, иаацәырыргеит, нас ишәҭахымзар, аԥсуа ҳәынҭқар аҳра акәӡам, Қырҭтәыла аҳра акәын иҟаз, Қырҭтәыла аҳәынҭқарра акәын иҟаз, уи убра Анапанӡа зегьы ҳадгьылқәа роуп ҳәа. Убысҟангьы иаацәырыргеит, уаанӡа изуҳәозгьы, Енгороҟәагьы уи уаанӡагьы иҳәахьан, Аԥсны иқәынхоз ақырҭқәа ракәын, уи Аԥсны, Гыртәыла уҳәа, уи Қарҭли, Кахеҭиагьы, уи зегьы ақырҭқәа иахьықәынхоз акәын. Убырҭ рызегьы аан, Париж, бара ишуҳәаз еиԥш, иқәгылт, абри нас Қырҭтәыла ҭоурых дгьылқәоуп азыҳәан, нас иҳаур ииашоуп, да, иҵабыргуп азыҳәан ирхынҳәтәуп ҳәа, да. Ус, аха, ну, уи иалымҵит, аха усҟангьы рызегьы иддырбеит, нас иахьынӡацоз раппетитқәа, нас уҳәарц иҟалозар, Аԥсны мацарак иаанымхакәа, абри Акавказ зегьы, нас рнапаҿы иааргарц рнапаҿы иааргарц рҭахын. Иахьынӡаҳдыруа, уи иацаҳҵозар, иҟан апроектгьы, уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, Қырҭтәыла гәыцәс иҟаҵаны, Кавказ зегьы-зегьы иахылаԥшуа уҩыза апроект ыҟан, уи Парижтәи аконференциаҿы иҟарҵаз ажәахә аҿы, иара адокумент ҭоурыхла иаҳдыруеит, иҟоуп, уаҟа ибзиаӡаны иаарԥшуп. Ганкахьала уи аамҭа азыҳәан ҳахәаԥшуазар, 1918 шықәса инаркны Аԥсны аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, избанзар Мазниев иҟаз ақырҭ меншевикцәа рыдҵала Аԥсны инапаҿы иааигеит, хышықәсагьы Аԥсны аҭагылазаашьа уадаҩны иҟан. Абарҭ ахҭысқәа зегьы еидҳәаланы уанрыхәаԥшуа, иубоит, нас, арра ус инаҷыданы, хымԥада, қьаадла ишышьҭыхтәыз, ҭоурыхла ишырҵабыргтәыз, абри жәытәнатә аахыс ақырҭуа рыдгьылқәа ракәын ҳәа. Аԥсны Асовет мчра анеиҭашьақәдыргыла 1921 шықәсазы иаҳдыруеит, азнык азы Қырҭтәыла Аԥсны аҳәынҭқарра азханаҵеит. Аха дук имгакәа уи анаҩс иаҿагыло иалагеит, хаз ҳәынҭқарраны иҟазар ауӡом, аекономика аганахьала ахы азныҟәгаӡом ҳәа. Абри аидеологиа ус абанӡауеи убасҟан, ҳахәаԥшуазар? Ну, убасҟангьы ԥыҭк аус ауеит, уи удыруеит, ҩымзҟагьы иазхарҵаӡомызт, нас Аԥсны асовет ҳәынҭқарра анышьақәдыргыла ашьҭахь маинӡа. Аха насгьы иалагеит, уи идеологсгьы дыҟан Сталин. Уи уаанӡагьы, револиуциа ҟалаанӡагьы имҩахьаз марксизм, национальный вопрос ҳәа статиа дук имоуп, уи уа иҳәон, нас, рызегьы аҳәынҭқаррақәа еилалароуп, аха иҟарҵари амилаҭ хәыҷқәа? Иаҳҳәап, аԥсуаа роуп апример сигаз. Урҭ зны иқырҭқәахароуп, насоуп Урыстәыла ианурысхо. Убри иаҵанакны убрахь ицон. Уи, да, Аԥсны, нас, иахьыԥшым ҳәынҭқарран, формалла иугозар, нас, 21 шықәса рзы, аха агьырахь ари апартиа аганахьала, да, иҳамдыруа Аԥсны акомпартиа ҳәа ҟарҵар ргәы иҭан, оргбиуро ҳәа изҳәо, уи оргбиуро захьӡыз аԥсуа компартиа ашьақәыргыларазы акәын ишыҟаз. Аха 32-тәи шықәсазы ирҳәеит: всё, партиала аԥсуа коммунистцәа зегьы Қырҭтәылатәи компартиа шәалалароуп, убысҟангьы иҟарҵеит Абхазский обком компартии, нас, Грузии ҳәа. Уи зегьы зыҟарҵозгьы, нас, еилкаан. Макьана Лакоба, Сталин, егьи насгьы Ҭырқәтәыла иҟало макьана ирыздыруамызт, макьана Кемаль амчрахь даахьан, аха усгьы макьана зынӡас аҭырқәа республика ахьцо рзеилымкаауа иҟан, егьин, уи имццакӡакәа, егьиҵакәа ишыҟаз, нас абри апартиа аҩныҵҟа, нас, иҟалаз удырт, нас Троцки, Сталин, егьи, аха Сталин имч аныӷәӷәаха, Аԥсны ишәымоу астатус шәаҳәшьны даара иҳаракуп рҳәан, нас автономтә республика аҟынӡагьы иларышьҭит, аха уаагьы иаанымгылт уи, нас уи ала иаангыларцгьы ргәы иҭаӡамызт. Иаҳдыруеит, ари ахҭыс ҟалеит уажә шәызҿу 1931 февраль мзазы, Аԥсны аҳәынҭқарратә статус автономиа аҟынӡа иларҟәны Қырҭтәыла иаларҵеит. Нестор Лакоба иԥсы ҭанаҵы 1936 шықәсанӡа Аԥсны ицәгьам ибзиам аҭагылазаашьа хар амамкәа иҟан, аха иара даныршь ашьҭахь аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Уажәраанӡа ишәҳәеит, Сталин иусумҭа «Марксизм и национальный вопрос» 1913 шықәсазы ииҩыз атеориа аҟынтәи апрактикахь диасит ҳәа. Уахәаԥшуазар, Аԥсны аҭагылазаашьа убасҟантәи аамҭа азыҳәаны иуҳәар ауеит лабораториак аԥышәара ахьымҩаԥыргоз иаҩызахеит ҳәа. Убасҟантәи аамҭазы, 1930-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы, 1940-тәи ашықәсқәа рзы, ҩаԥхьа абри аидеологиа шьҭырхит, аԥсуа бызшәа ҳәа акагьы ыҟаӡам, уи ихәанчоу ақырҭ бызшәоуп, аԥсуа жәлар ҳәа зынӡа иҟаӡам, аԥсуа школқәа дыркуа иалагеит, алфавит ақырҭшәахь ииаргеит. Изҳәаз еиԥш, абри ирымаз рыгәҭакы аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҭаны аԥсҭазаараҿы иаладырҵәо иалагеит. Убасҟаны ҩаԥхьа иаацәырҵит Ингороҟәа иусумҭа. Убри ҳалацәажәар сҭахын инарҭбааны. Ибзиоуп, нас, 1959 шықәса рзы, усгьы иудыруеит, нас, абра иахырҵеит абырзенқәа, егьи, аха абырзенқәа ракәӡам. Раԥхьаӡа ихырҵәар зырҭахыз аԥсуаа ракәын. Уи Бериа иҩхьан, егьи ихьан Сталин иахь, абарҭ аԥсуаагьы аибашьраангьы рхы ииашамкәа иаадырԥшит, аха усҟан анцәа иҳәартә еиԥш, Аԥсны немеццәа ирзымааит, иахьааз нас қыҭак рган, уи Ԥсҳәы ԥсуакгьы дынхаӡомызт акәымзар, иҟалашаз анцәа идыруан. Аха убыржәы нас аҭырқәцәа абырзенцәа акы анахыргоз, аԥсуаагьы убыс иахьцан. Аха аԥсуаа нас Аԥсны аҟны аԥсуа ыҟамкәа злаҟаларыз ҳәа. Убысҟан иргәалашәеит абри Ингороҟәагьы, статиа дуӡӡак иҩит Георги Берчулиа ақырҭуа шәҟәыҩҩы ажәабатәи ашәҟәы ҳәа. Убра ирҳәац уаанӡа иҳәоит. Уи аԥсуаа 17-тәи ашәышықәса роуп арахь ианааз. Уаанӡа иҟаз аԥсуаагьы аԥсуаа ракәӡам. Уи ақырҭқәа ракәын. Абарҭ аԥсуаа, или иара ишиҳәо еиԥш, аԥсуицы, да, аԥсуаа ҳәа, нас ақырҭқәа рыдгьыл рган, рыдгьыл мацара акәымкәа, рыхьӡгьы дара ишьҭырхит, егьит. Убри азыҳәан, нас, ииашаҵәҟьаны, иҵабыргыҵәҟьаны иԥсуаау, уи уажәытәи аԥсуаа ракәӡам, уи ақырҭқәа роуп азыҳәан, абарҭ аԥсуаа хаҳцаргьы умак ҟалом, уи урҭ ашьхаруа жәлароуп, Аԥсны аҭоурых аҿы џьаргьы, нас, 17-тәи ашәышықәса рышьҭахьоуп арахь ианаагьы, нас, инхархароуп уаанӡа иҟаз аԥсуаа. Нас, ақырҭқәа. Ҽакала иаҳҳәозар, иара ишиҩуала, абхази аԥсуици хазы-хазуп, аԥсуици 17-тәи ашәышықәсазы Кавказ шьха нхыҵынтәи илбааз роуп. Аԥсуаа 17-тәи ашәышықәса, уаанӡа иҟаз аԥсуаа ҳәа, нас, аҭоурых, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа аҳра ҳәа иҟаз акгьы, уи қырҭуа ҳәынҭқарран, дара қырҭуа жәларын, ақырҭқәа ракәын, нас ақырҭқәа уажәыгьы ишынхац инхалааит, аԥсуаа иахаҳцаргьы уи, нас, Нхыҵ Кавказ иҳашьҭоу, Казахстан иҳашьҭоу, џьара иҳашьҭып. Иҟан уи, иашоуп уи аҩыза агәаанагара, аха абри 1940-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы ҳахәаԥшуазар, иара Аԥсны аҭоурыхгьы уалацәажәар зынӡа иауӡомызт, аԥсуаа рҭоурыхгьы. Иаҳдыруеит, убасҟантәи аамҭа азыҳәан аҭоурыхҭҵааҩцәа зыхьӡ наго, актәи абиԥара иаҵанакуа, ус ҳҳәар ауазар, ахатәрақәа, Гьаргь Ӡиӡариа дназлаз. Иаҳдыруеит, усҟан 1940-тәи ашықәсқәа рзы, рылагамҭазы Гьаргь Алықьс-иԥа иҩит Қьалышьбеи изкны усумҭак, аха уигьы аԥхьа, са иахьынӡаздыруа, иҭыҵит, аха нас атираж зегьы-зегьы ықәыргеит, ирҵәахит, убригьы ҳазааҭгылар сҭахын. Ну, Аԥсны аҭоурых убасҟантәи аҭагылазаашьаз. Аԥсны аҭоурых, нас, аԥсуаа нахырымца, Ингороҟәа итеориа ԥыҭк ирыԥсахт. Уажәы ирҳәаз, нас, егьырҭ аҵарауаа, да, уи Ингороҟәа ииҳәаз иашаӡам. Аха ииашахаз иаҳзымдырыз аԥсуаа, уажәы инхо аԥсуаа, урҭ шьҭрала ақырҭқәоуп. Нас, ишаҳҳәаз, этнографическая группа грузин, ашәанцәа реиԥш, агырцәа реиԥш, баша, нас, ачеркесцәа дара еицынхон азыҳәан ирхашҭит. Ишақырҭқәаз, аха уажәы ргәалашәа ҳаршәароуп ҳәа. Нас Қьалышьбеигьы дзыхҟьаз аԥсуаа анқырҭқәаха, Қьалышьбеи, ну, иудыруеит, Аԥсны аидгылара акәын дзышьҭаз, Аԥсны аҳра, нас, ашьақәыргыларагьы, уи Урыстәыла адҵарагьы убас акәын. Аха уаанӡа, аҳ, даара ибзиоуп шырҳәоз, ипрогрессивтәуп акгьы шырҳәоз, уажәы аԥсуаа қырҭқәахазар, иҟаиҵо зегь иашаӡам рҳәеит. Уи Аԥсны акәӡам, Ақырҭтәыла зегьы аидгылара дазықәԥазар акәын. Аԥсны ахаҭа, ма ахала акәымкәа, Ақырҭтәыла зегьы еидкыланы, убысҟан Урыстәыла иадлаларагьы убыс акәын ишыбзиаз, нас ари ашәҟәы ҭымҵӡеит. Иҟан нас рукописқәак, уи иаҳцәыӡыз џьаҳшьон. Аха уажәы, анцәа ишиҳәара, абри Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырбеи иареи ашколгьы еицҭан, институтгьы Москва еицҭан, егьин, иҩызцәа бзиақәан, убри иҵынхеит рукопис. Иархив аҿы иаанхеит. Иархив аҿы иаанхеит азыҳәан уажәы ҳазыхиоуп, нас, аҭыжьра. Уа уахәаԥшуазар, нас, ақырҭқәа ирҿагылоу акгьы уаҳа усгьы акгьы ыҟам, аха баша Аԥсны еидиҵон, Аԥсны ахақәиҭра дазхәыцуан, егьиун. Уи, нас, уи аамҭазы ҳанақырҭуа, аха иреакциатә теориахеит, Иоиома Қьелешьбеи реакциатә ҳәынҭқарра усуҩхеит. Да, аԥсуаа рымацара ракәӡам, Леван аҩбатәи абри аԥсуаа иара еибашьуаз умдыруа, уигьы дреакционерхеит, избанзар уигьы Гыртәыла акәын еидикылоз, иара дақырҭуамзи, Қырҭтәыла зегьы аидгылара акәын иус злахыршәа ҳәа. Ус ирыԥхьаӡо иалагеит азыҳәан, уахәаԥш, аԥсуа жәлар ҳәа акагьы ыҟамкәа, еиқәырхаа, абри дыҟан усҟан, нас пединститут ҳәа изышьҭаз, Аҟәатәи пединститут, Ҵулукиӡе ҳәа дыҟан, Роин Ҵулукиӡе, убри даараӡа иҵара диқәымжьит, иуҩуа закәи, Қьелешьбеи иӡбахә шԥауҳәо, ибзианы, егьины, уиоума, нас, Қьелешьбеи иӡбахә, дыҟан ақырҭуа ҵарауаҩ Ираклиа Анҭелаа ҳәа. Уи уаанӡагьы иҳәан, аԥсуа ҳара 16-тәи, 18-тәи ашықәсқәа раан ҳәа, уи 17-тәи, 18-тәи ашықәсқәа раан ҳәа. Шықәсык ашьҭахь еиҭа иҭыжьыр акәхеит, уара, агхақәа ҟасҵеит, убарҭ агхақәа иреиҳаӡоу абри Қьелешьбеи иӡбахә ибзианы исҳәоит ҳәа. Аха усҟан исыздырӡомызт дышреакционерыз. Амала аԥсуаагьы рыцәгьа иҳәеит, уи са сымацара сакәӡам, Ӡиӡариа иоума, Гьаргәлиа иоума, ани, уигьы иӡбахә ибзианы ирҳәон, егьиуан, аха усҟан иҳаздырӡомызт Қьелешьбеи дзусҭаз, уажәы Анцәа иџьшьоуп, апартиатә напхгара ҳлақәа аадыртит, егьит, иаҳдыруеит уажәы ишаҳҳәаша. Иаиоума абри аурыс ҵарауаҩ Аланецки ҳәа иҟаз? Уигьы иҩуеит, уара, агхақәа сыман, ну, аҭырқәцәа раан Аҟәа шыбзиаз, аурысқәа ана уа анхарҭа шыцәгьахаз, егьи, уи зегь башоуп, аха зегь реиҳа, нас, агхас иҟасҵаз, аԥсуа жәлар ҳәа ахьысыҩуаз, аԥсуа рҭоурых шызыҩуаз, егьиуаз, усҟан исыздырӡомызт аԥсуаа шқырҭқәаз. Аха уажәы иҳарҳәеит, еилаҳкааит, уаҳа ус ҳаҩӡом ҳәа. Уи рызегьы убыс ирҩыр акәхеит. Ҽакала иаҳҳәозар, аҭоурых аполитика амаҵура акәхеит. Амаҵура ауит, иауӡеит, аха Анцәа иҳәартә, уи ҩышықәса, хышықәса, нас хԥа-ԥшьба шықәса ракәын, нас Сталин данԥсы ашьҭахь иҭагьых аԥсуаа шәаԥсыуоуп ҳанырҳәа, амала шәаԥсыуоуп ҳанырҳәа, иаразнакыла Қырҭтәыла абри Георги Мерчулиа ҳәа Кәарыҟәа истатиа шәҟәны иҭрыжьит, уи иоума ашәҟәны иҭрыжьит, аума академикцәа Бердзенишвили иоума, Читаиа иоума, егьырҭ, ну, даара акрызҵазкуа шәҟәуп, даара акрызҵазкуа, уаанӡа иаҳзымдырқәоз заҟа ҩыз ҳәа. Даара ахәшьара дуӡӡа арҭеит, убри аполитика ҟазшьамызт, усгьы. Нас аԥсуаа ирҩит, нас Хәыхәыт Бӷажәба иоума, Зураб Анчабаӡе иоума, ирҩит, акгьы, аха ус иазымхәыцт. Аха нас аполитикахь иагошәа анырба, Ингороҟәа лженаучная теориа, лженаучная теориа ахьӡырҵеит, аха уажәы иҟоу шәымбо, Қырҭтәыла уажәыгьы нас даара аԥсы ҭоуп убри атеориа. Уи ҳазааҭгылап хазы, еилкаау усуп. аполитика иахҟьаны аҭоурых анеицаркуа. Ҽакала иаҳҳәозар, уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, аҭоурых аполитика амаҵ анауа. Аха иазгәаҭатәуп даҽакгьы, нас, ламыс змоу аҵарауаагьы ыҟами, аҭоурых ибзианы издыруа, ҳаҭыр ақәызҵо, иахьынӡаҳдыруа иара Енгороҟәа итеориа иаҿагылаз дара ақырҭцәа рыҩныҵҟагьы иҟалеит, иуҳәо иашаӡам ҳәа. Уигьы ыҟан. Уигьы ыҟан, уигьы ыҟан. Раԥхьаӡа иҿагыланы изҩыз, Аԥсны, нас уи дфилософын, егьин, абри «Советская Абхазия» ҳәа агазеҭ аҿы статиа дук, ҩба-хԥа, Соселиа ҳәа дыҟан. Дагыруан, егьин, аха убри иҩит, ииашамкәа ишыҩуа, аԥсуаа шыԥсуо, аԥсуаа жәытә нахыс абра ишынхо, ақырҭқәа, нас, ақырҭқәагьы ара инхон, егьиуан иҳәеит, аха аԥсуаа рыдгьыл ауп ҳәа, егьи, нас, Кетеван Ламҭаҭиӡе ҳәа еицырдыруа, нас, абызшәадырҩ, егьи убырҭ ирыҩқәеит уи. Уажәраанӡагьы ари атеориа аԥсы ҭоуп, усгьы, усгьы. Иаҳдыруеит, аҩбатәи аԥсҭазаара аиуеит уҳәар ауеит, 1980-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы, усҟантәи аамҭа азыҳәан Қырҭтәыла анапхгараҿы иааиз абри атеориа ҩаԥхьа ишьҭыхны, аԥсуаа ари 17-тәи ашәышықәса азыҳәан Кавказынтәи еилбааз ахылҵшьҭрақәа роуп, ари жәытәнатә аахыс ҳадгьыл акәын ҳәа ҩаԥхьа ишьҭырхит убри. Иаҳҳәар ауама абри атеориа ианҩыз ҳахәаԥшуазар, раԥхьа ахы анцәырнагаз ҳахәаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа 110 шықәса иреиҳауп абри агәаанагара рымоуижьҭеи. Уи усоуп, еиҳаупгьы уи 140-ҟа шықәса ахыҵуазар акәхап, еиҳамзар. Аха убри уа иҟалаз, уи сара сахаануп, абра Бақраӡе ҳәа усҟан, егьи Бақраӡе, Акаки Бақраӡе ҳәа дыҟан, усҟан общество Руставели акәу акы дахагылан, абра ақырҭқәа еизеит. Ақырҭқәа анеиза, ус реиҳәоит: «Здравствуйте, абхазы!» Иџьашьаны ихәаԥшуеит, нас, ҳнапхгара рхы цазаап, аԥсуаа ҳамаҟоу ақырҭқәа ҳаизеит. Егьи нас иҳәоит: «Вот видите, вы даже забыли, что вы настоящие абхазы, а эти апсуйцы с гор спустились и вашу землю у вас отняли, ваше имя у вас отняли и даже заставили вас забыть, кто настоящий абхазец». Убыс акәымзи, нас, ара иқәынхоз ажәларгьы рхы еиларгеит, ҩышықәса, хышықәса рыла, нас иҟалаз, Аибашьра ҳәа икылнагеит. Аибашьра ҳакылсит. Аамҭа заҟа цахьои, иахьагьы ишәҳәеит, ари атеориа аԥсы ҭоуп, иахьагьы ахархәара амоуп, еиҳараӡакгьы Facebook уҭалома, аинтернет уҭалома, ҩаԥхьа иҿаҿаӡа иаацәырыргоит, убри аидеологиала изызҳауа аҿар рааӡоит. Шәгәы ишԥаанаго, абри анаҩс ԥхьаҟа, иара хырхарҭак шьҭыхны, иаҳҳәап, хазы шәҟәык, уи ҳҭоурыхҭҵааҩцәа уи аганахьала ирылшахьоу маҷӡам, аха абри аҵыхәтәан иҿаԥызҽыша абри агәаанагара? Уара, нас, иҟало убо, ҳара иагьа ҳҩыргьы. Избанзар, ишәарҭоуп иара изызҳауа аҿар, иара Аԥсынгьы иззымдыруа. Уи иашоуп, уи Аԥсны иззымдыруагьы ыҟоуп, аха уи ҳа ҳзыҳәан ак ҟаҳҵап, аԥсуаа рҿар азыҳәан. Аха иҟоу убо, ҳара ҳаума, дфранцузума, днемецума, американецума изыҩлакгьы, ақырҭқәа дара рҿы, усгьы дара ртәы, убри аҳәара иаҟәыҵаанӡа убыс иҟазаауеит. Уи иуасҳәап даҽакгьы. Нас 10 шықәса, нас ҭанаҵы дыҟан, физик дуун Илиа Векуа ҳәа. Ақырҭ университет, нас, университетгьы дахагылан, абри ТГУ заҳҳәо, убысҟан иара данаа, 10 шықәса Аԥсны аҭоурыхи Аԥсны алитературеи убра иаԥхьон. Гьаргь Ӡиӡариагьы даԥхьон, нас сабгьы даԥхьон Аԥсны аԥсуа литература. есышықәса ианаалоз, рактәи азҵаара: «А почему мы проходим историю Абхазии? Мы ведь не проходим историю, там, Кахетии, историю Сванетии или историю там». Ирарҳәан, уара, Аԥсны, уи жәлар, даҽа жәлароуп, даҽа ҳәынҭқаррак акәын, егьин, ахатә ҳәынҭқарра, ахатә ҭоурых амоуп, егьуп, аха есышықәса убри рҳәон. Уиоума, нас, аибашьра ҟалаанӡа шықәсык, ҩышықәса анхахьан, ТГУ-гьы, афилиал ТГУ ҟарҵахьан, егьихьан, аха ақырҭқәа ирацәаны абра иҭан, ҳуниверситет аҿгьы. Нас расҳәеит, абас, абас, нас инапы дҩахан, Қәҭешьгьы аԥсуа аҳра, нас убрахь иахьиаргаз, нас аҳҭнықалақьгьы инапы дҩахеит аӡәы. Саҭамыз, сара моу Қәҭешь дтәуп. Уа ашкол сиит, ашкол салгеит, аха зныкгьы исмаҳац, иҳәеит, ашкол аҿоума џьаргьы абри Қәҭешь аԥсуа аҳра аҳҭнықалақьс иҟан ҳәа. Нас иуҳәо, нас убасоуп аҵарахь дырҵо азыҳәан ами, абрахь изааз рыбжеиҳараҩык ицәыбыргныҵәҟьа ихарҵон Аԥсны дара рыдгьыл ауп. Ус иддырҵон азыҳәан, иахьагьы ус ауп ишыддырҵо. Ус иддырҵон, ус иддырҵон. Шәгәы ишԥаанаго, иахьатәи аамҭа азыҳәаны аҭоурых ҵакыс иамои изызҳауа аҿар рзыҳәаны? Аҭоурых еснагь, иахьагьы, уаҵәгьы аҭоурых тәым иҳамҳәеи, аҭоурых ишуҭаху иааурҳәар ҟалоит ҳәа, ақырҭқәа арахь ианаазгьы ҳадгьыл азы ҳаибашьит ҳәа. Убри ҳмыхьырц азыҳәан Аԥсны аԥсуаа дгьылуп ҳәагьы иззырҵабыргыроу аҭоурыхуп. Аҭоурыхда, нас, уи аҭоурых мацара акәым, нас, археологиатә, аҭоурыхтә наукақәа егьырҭ уҳәа, абызшәа, ҳлитератураума, егьиума, абри агуманитартә цикл ҳазыҳәҳәо, абри зегь ҳамҵар, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, инашьҭахь Аԥсны ҳадгьыл ауп зырҵабыргуа ҳәа акы ҳамамкәа ҳаанхоит, ҳадгьыл адагьы ҳаанхоит, убри ауп иҳахьу. Еилкаауп, аҭоурых ианакәызаалакгьы, аӡәы иҳәахьеит, аҭоурых ҭызҵаауа еиԥхьагылаҩцәоуп аполитикцәа раасҭа ҳәа. Уи изиҳәаз, нас, аҵакы уазхәыцыр, ганкахьала ииашоуп, избанзар, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы ахатә ҭоурых змам, егьа дполитик дуны дгыларгьы, зегь акоуп, иҳәынҭқарра аҭоурых ыҟамкәа изымдыруа изыхьчаӡом. Уи еилкаау усуп. Ианакәызаалакгьы идеологиа ахырхарҭа ишьҭнахуа шьоукы рзы ибзиазар ауеит, даҽа шьоукы рзы рҳәынҭқарра, рыжәлар, рбызшәа иаҿагылозар ауеит. Ну, хара ҳазцо, иахьа ҳазлацәажәоз аҿырԥштәы, аԥсуа ҵарауаа аҭоурыхҭҵааҩцәеи иара убасгьы ақырҭуа ҵарауааи, абар заҟа жәашықәса ҵуеи, шәышықәса иреиҳауп абри аимак цоижьҭеи. Шәгәы ишԥаанаго, абри изызҳауа аҿар рзыҳәаны, уи аҭоурыхтә факультет дҭамзар ауеит, дзеиԥшла иаҳгозар? Иҵегьы алацәажәара аҭахума абри азҵаара? Иҵегьы азнагашьа ырмариатәума, иҵегьы иазааҭгылатәума, шәгәы ишԥаанаго? Уигьы ҟаҵатәуп. Избанзар, умбо, абри амилаҭтә идеиа зуҳәо аҭоурыхда ашьақәыргылара ҟалаӡом. Убри зегьы еиқәҳархарц азыҳәан аҭоурых, аха аҭоурых нас уажәы рызегьы аҭоурых шәҟәқәа иабарыԥхьогьы, иаҳа уара ишуҳәаз еиԥш ирымарианы, аха абри абасоуп ҳәа идырҵатәуп. Ихадоу. Как ихадоу и обязательное, да, как постулат, ну, как дважды два четыре шаҳдыруа еиԥш, да, иабаҳдыруа, а? Ҩбеи ҩбеи ԥшьба роуп ҳәа. Иҳамҵеи ашкол аҿы уи ииашоуп ҳәа ҳамдыруа, абригьы убыс иҳамҵакәа ҟалашьа Аԥсны аҳәынҭқарра аиқәырхара даара ицәгьахоит. Иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҭабуп. Ҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа аманшәалара шәыцыз, абзиараз. Абзиараз.